די שיעור איז אויף דף ל"ו, די גמרא הייבט זיך אן דף ל"ה עמוד ב', און מיר איבערגיין נאכאמאל וואס איז געווען סוף פון די נעכטיגע שיעור, די גמרא ברענגט נאך א לא תעשה וואס איז לא הזמן גרמא און פרויען זענען פטור, די שיטה פון איסי, זאגט די גמרא איסי תנא, איסי געלערנט אין א ברייתא דף ל"ה עמוד ב' אונטן, אף בל יקרחו, אז די לאו אין די תורה אז מען זאל נישט יקרחו קרחה בראשם על מת, איז איז האלט איסי האלט איסי אז אפילו ס'איז לא הזמן גרמא, עס האט נישט מיט די זמן איינגעלייגט, די איסור פון זיך גיין פליקן די האר פון די קאפ אויף א מת, אבער ער האלט אז נשים פטורות אז פרויען זענען פטור און פרויען זענען נישט עובר די לאו. מאי טעמא דאיסי, פון ווי האט איסי אפגעלערנט? דדרש הכי, ער דרש'נט אזוי, שטייט אין פסוק בנים אתם לה' אלקיכם לא תתגודדו, דארט רעדט מען אז זאלסט זיך נישט גיין אריינקראצן לא תתגודדו איז מיינט צו זאגן זיך אריינקראצן אין די פלייש, מען פלעגט עס טון פאר די מתים די אמוריים, זיך אריינקראצן אין די פלייש מיט א כלי, איז די תורה זאגט בנים אתם לה' אלקיכם לא תתגודדו, און שטייט ווייטער אין פסוק די המשך ולא תשימו קרחה בין עיניכם למת, פארוואס? ווייל כי עם קדוש אתה לה' אלקיך. איז ממילא וויבאלד שטייט אין די שטייט בנים אתם שטייט בנים אתם איז זאגט מען בנים דווקא אויף בנים ביי א מאנספערזאן דווקא זיי איז דא די איסור פון שימת פון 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 קרחה ולא בנות לקרחה אבער אבער פרויען איז זיי זענען נישט מוזהר אויף די איסור ס'איז דווקא אויף מענער נישט אויף פרויען. די גמרא אתה אומר לקרחה או אינו אלא לגדידה איך מיין די פריערדיגע פסוק. איז רעדט מען דאך פון לא תתגודדו, יא שטייט לא תתגודדו, בנים אתם לה' אלקיכם לא תתגודדו לא תשימו קרחה בין עיניכם, כי עם קדוש אתה לה' אלקיך, זאגסטו בנים ולא בנות, בנוגע קרחה, פארוואס זאגסטו נישט בנוגע לא תתגודדו, פארוואס זאגסטו נאר בנוגע קרחה, פארוואס בנוגע מאכן א פצע אין די פלייש מיט א כלי אויף א מת, אויף דעם זאגסטו נישט אז בנים ולא בנות, ענטפערט די ברייתא קען נישט זיין, פארוואס ווייל כשהוא אומר וואס שטייט אין פסוק נאכדעם די טעם פון די איסור, כי עם קדוש אתה לה' אלקיך, איז עס אין אנדערע ווערטער איז אין די עם קדוש איז אוודאי פרויען זענען אויך א חלק פון די עם, זענען אויך א חלק פון די עם, איז אויב אזוי הרי גדידה אמור, איז שטייט דאך שוין קלאר אין פסוק אז פרויען זענען נכלל אין די איסור וואס שטייט לא תתגודדו ווי די פסוק פירט אויס כי עם קדוש, איז אויב אזוי מה אני מקיים די וואס איך בין ממעט פון בנים ולא בנות, מוז מען זאגן לקרחה, לגבי קרחה, לגבי וואס שטייט נאך תתגודדו שטייט קרחה, פארשטייט זיך אליינס, אויף דעם פרעגט די גמרא, איך פארשטיי נישט, ומה ראית לרבות את הגדידה, פארוואס זאגסטו פון עם קדוש בין איך מרבה גדידה, ולהוציא את הקרחה פון בנים ולא בנות, אפשר פארקערט, אפשר זאלסטו גיין מרבה זיין אז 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 קרחה דא ביי בנות ווייל כי עם קדוש, און מוציא זיין גדידה, ענטפערט די גמרא אז ס'דא א ריזן פארוואס איך זאג ווען ווען איך ווייס אז איך דארף אז אין איין אין איין דין זענען זיי נתמעט אין איין דין נתרבה וועל איך ענדערש זאגן אז גדידה בין איך זיי מרבה און קרחה בין איך זיי מוציא, ווייל פארוואס ווייל מרבה אני את הגדידה וואס גדידה האט א חומרא שישנה במקום השער שלא במקום השער דאס אריינצוקריצן אין די פלייש איז איז גייט אויף די גאנצע גוף די איסור פון גדידה, מה שאין כן מוציא אני את הקרחה שאינה אלא במקום שער, איך בין מוציא קרחה וואס איז נאר אין די פלאץ פון די האר, און ממילא איז עס אביסל א שוואכערע איסור, איז ווען איך האב דא צוויי זאכן וואס איך ווייס אז מצד אחד איז איינס נתרבה איינס איז נתמעט, וועל איך ענדערש זאגן אז איך וועל מרבה זיין אז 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 די איסור פון גדידה איז נוהג ביי נשים, די איסור פון קרחה דאס איז נישט נוהג ביי נשים. די לשון הגמרא איז שאינה אלא במקום שער. אז די איסור פון קרחה איז נאר ווייל דאס איז די האר, ווייל דאס איז דאך די איסור, די איסור איז אויסצופליקן די האר. אבער די אמת איז אז אין די תורה שטייט אביסל אנדערש, תורה שטייט אז לא יקרחו קרחה בראשם, אז ס'מיינט משמע פון תורה אז ס'איז נישטא קיין איסור צו אויספליקן האר, נאר די האר פון די קאפ. די לשון הגמרא ביי אונז איז ומוציא אני את הקרחה שאינה אלא במקום שער, איז משמע אז איבעראל וואו איז דא האר איז דא א איסור פון קרחה. דער רש"ש איז מדקדק פון די גמרא, און ער זאגט ס'איז משמע אויבן אויף פון די גמרא אז ס'דא א איסור אפילו קרחה אויף די בארד, אפילו אויסצופליקן די האר פון די בארד, און איבעראל וואס דא האר, און ער זאגט אזוי שטייט טאקע אין נימוקי יוסף אין מלקות אין דף כ עמוד א', אבער דער רש"ש זאגט אז מ'קען נישט אזוי לערנען, דער רש"ש אין מסכת מלקות דארט אויפן פלאץ אין מלקות דף כ זאגט מ'קען נישט אזוי לערנען, ווייל ער זאגט ס'איז בפירוש'ע פסוק אין די תורה, די תורה זאגט לא יקרחו קרחה בראשם, און ממילא מהיכי תיתי מחדש צו זיין אנדערע פלעצער, זאגט ער דאס ארבעט, אין אנדערע פלעצער וואס איז נישט בראש, איז איז וועגן דעם זאגט ער אז אז מ'מוז זאגן ס'איז א טעות סופר, מ'מוז אויסמעקן די נימוקי יוסף זאגט ער, ס'קען נישט זיין אזא נימוקי יוסף,. און ס'איז לאו דווקא די לשון הגמרא דא. על כל פנים, פרעגט די גמרא אזא קשיא, ואימא בנים ולא בנות, זאל מען ענדערש זאגן אז בנים ולא בנות איז ממעט אינגאנצן אלעס וואס שטייט אין די פרשה, אונז רעדן דאך יעצט, די פסוקים וואס אונז רעדן מיר יעצט איז דברים י ד, דאס איז אין פרשת, נפתלי וועלכע פרשה איז פרשת ראה? יא. פרשת ראה, איז אין פרשת ראה, און דארט שטייט די איסור פון, די איסור פון לא תתגודדו, און וואס מיינט אריינקראצן מיט די פלייש מיט א כלי, און די פלייש מיט א כלי אויף א מת, און זיך אויספליקען און די האר, איז דארט שטייט בנים ולא בנות, און שטייט אויכעט עם קדוש, סאו מ'דארף איינער מרבה זיין איינער ממעט זיין, זאגן אונז אז אז זאל מען זאגן פארוואס אונז זעמער מרבה גדידה און זעמער ממעט קרחה, דאס זאגט מען ניין, אפשר זאל מען זאגן ענדערש בנים ולא בנות גייט ארויף אויף ביידע זאכן וואס שטייט דארט, בין לקרחה בין לגדידה, איי וואס קומט כי עם קדוש אתה לה' אלקיך מרבה זיין, בשריטה, וואס דאס איז אין ויקרא כ א, וואס דאס קומט אויס פרשת קדושים איז עס? ניין, יא פרשת קדושים, אין פרשת קדושים דארט שטייט אז ובבשרם לא ישרטו שרטת, די גמרא לערנט יעצט אז כ'מיין וואס מיינט שרטת? שרטת איז בעצם די זעלבע זאך ווי גדידה. ניין דארט רעדט ביי כהן אמור. כ'פארשטיי, מ'רעדט ביי, בסדר, אין פרשת אמור מ'רעדט ביי כהן, ובבשרם לא ישרטו שרטת, וואס דאס איז בעצם די זעלבע איסור פון לא תתגודדו, נאר לא תתגודדו איז מיט א כלי, און לא ישרטו שרטת איז מיט די מיט די הענט, איז ער קראצט זיך אריין מיט די הענט, איז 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 מילא וואלט די גמרא זאגן אזוי. אז מען זאל זאגן בנים ולא בנות איז טאקע ממעט ביידע ביידע זאכן, סיי קרחה סיי גדידה. עם קדוש, וואס דו זאגסט דאך עם קדוש מיינט א בנות און אויך בכלל, דאס איז בנוגע די איסור פון גיין עס טון מיט די הענט, פון זיך אריינקראצן מיט די הענט. איז איז רש י פרעגט אז כ'מיין וויאזוי קענסט זאגן אזא זאך, די איסור פון שריטה שטייט דאך נישט אין די פרשה, שטייט דאך אין די פרשת אמור, און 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 זאגסט אז עם קדוש איז קומט מרבה זיין א זאך וואס שטייט נישט, זאגט רש י ס'איז נישט אזוי געפערליך ווייל. די איסור שריטה איז דאך בעצם דומה במהותו צו די איסור פון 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 לא תתגודדו, פון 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 גדידה, און ממילא איז קען מען זאגן אז אפילו די די איסור שטייט נישט דא אין פסוק אבער דאס מיינט דא די פסוק פון כי עם קדוש. אקעי פיין. איז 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 יא, ענטפערט די גמרא קסבר איסי, איסי האלט אז שריטה וגדידה אחת היא, איסי האלט אז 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 די רש י מסביר אחת היא מיינט משמעות משמעות שתיהן בין ביד בין בכלי, דאס הייסט איסי דינגט זיך, איסי האלט אז ווען שטייט אין תורה שריטה און שטייט אין תורה גדידה מיינט עס ביידע, עס מיינט סיי ביד און סיי בכלי, ממילא ווי אזוי לויט אים קענסט נישט קענסט נישט זאגן אזא זאך אז מען איז ממעט פון גדידה און און איז מרבה פון שריטה, דאס איז אלץ נאר אויב מען גייט טאקע אז גדידה מיינט בכלי, שריטה מיינט ביד, האסטו געקענט גיין זאגן א פרוי איז נתמעט פון שריטה, אבער פון גדידה, אבער נישט נתמעט פון שריטה. אבער לויט איסי, איבעראל וואו ס'שטייט גדיד, גדידה, און שטייט שריטה, ביידע מיינען סיי ביד און סיי בכלי, און ממילא איז קען מען נישט קען מען נישט מאכן די חילוק, ממילא דארף מען בלייבן די חילוק וואס מ'האט געמאכט בעצם צווישן קרחה און גדידה. זאגט די הייליגע גמרא, אביי אמר, אביי זאגט א צווייטע ביאור אין די טעם פון איסי בן יהודה, די טעם פון איסי בן יהודה, איז אביי זאגט אזוי, אז דאס די טעם פון איסי בן יהודה איז דגמר ער לערנט אפ א גזירה שווה שטייט ביי ישראל שטייט אין פרשת ראה ולא תשימו קרחה נפתלי מאך מיר א קאווע פליז שטייט ביי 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 ישראל שטייט ולא תשימו קרחה בין עיניכם איז שטייט שטייט דאס איז וואס אונז האבן יעצט גערעדט און ביי כהנים אין פרשת אמור שטייט לא יקרחו קרחה בראשם איז די דין פון ישראל לערנט זיך אפ פון בני אהרן אז וואס? קרחה קרחה, א גזירה שווה. מה להלן, פונקט ווי די איסור פון כהנים איז נשים פטורות, ווי ווייסט מען נשים פטורות? דאס האבן מיר שוין געהאט, ווייל אין די פרשה פון פרשת אמור הייבט זיך אן אמור אל הכהנים בני אהרן, איז בני אהרן ולא בנות אהרן, איז אף כאן, קומט אויס אז וואס? אז די איסור וואס די תורה זאגט פאר די כהן אז ער טאר נישט אויספליקן די האר, די איסור פון קרחה איז בנות אהרן פטורות, איז אף כאן ביי די איסור וואס די תורה רעדט צו די ישראל איז אויך די דין אז נשים פטורות. איז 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 פרעגט די גמרא ואי סבירא לן, יעצט למעשה נאכאמאל איבערגיין וואס מ'האט שוין גערעדט נעכטן, אין די פרשה פרשת אמור שטייט פינף זאכן, שטייט די איסור פון, שטייט די דין פון נפש לא יטמא בעמיו, די מצוות טומאה פון קרובים לא יטמאו, לא יקרחו קרחה בראשם, ופאת זקנם לא יגלחו, ולא ישרטו בשרם, און די איסור פון בשרם לא ישרטו שרטת, דאס איז די פינף זאכן וואס שטייט דארט. איז בקיצור די גמרא זאגט יעצט אז וואס די טעם פון איסי בן יהודה איז, פארוואס ער האלט אז וואס? אז איסי בן יהודה האלט דאך אז די דין פון קרחה איז נישט נוהג ביי נשים אפילו ס'איז שלא הזמן גרמא, אז וויבאלד אין פרשת איז פריער באגאנגען מיט א מהלך אז מען דרש'נט בנים ולא בנות, אבער יעצט גייט מען נישט מיט דעם מהלך, יעצט איז אביי קומט מיט א אנדערע מהלך. די גמרא האט געקוועשענט דעם הנך בנים ולא בנות, וואס איז א חילוק דעמאלטס לגבי די לגבי קדידה, שטייט אויך אין די פרשה, די גמרא ענטפערט עם קדוש, על כל פנים איז אביי גייט מיט א אנדערע מהלך, אביי זאגט אז ער האט א גזירה שווה, שטייט אין די תורה און ביי ישראל שטייט די דין פון קרחה, ביי כהנים שטייט די דין פון קרחה, און ביי כהנים איז דאך זיכער אז די דין איז בני אהרן ולא בנות אהרן, דאס הייסט פשט איז אז דער מיעוט פון בני אהרן ולא בנות אהרן איז נישט נאר אויף טומאה די ערשטע זאך שטייט אין די פרשה נאר אויף די גאנצע פרשה, און ממילא אזוי ווי אונז האבן דאך געשמועסט אז די די דריטע זאך אין די פרשה איז לא יקרחו קרחה בראשם, איז דארטן דאך קלאר בני אהרן ולא בנות אהרן, איז ישראל וואס לערנט זיך אפ פון דעם, לערנט זיך אפ א גזירה שווה אז די זעלבע דין איז, אזוי דאס האלט איסי, וועגן דעם האט איסי געזאגט אז נאך א לאו וואס איז שלא הזמן גרמא וואס פרויען זענען פטור, איז דאס איז די איסור פון קרחה. אויף דעם זאגט די גמרא, ואי סבירא לן, טאמער אונז האלט מען אז דכי כתב קרא, די וואס שטייט אין די תורה בני אהרן ולא בנות אהרן, די גמרא האט ענדליך געהאט די קשיא פונקט אזוי נעכטן האבן מיר גערעדט, יעצט גייט די גמרא נאכאמאל איבער, נעכטן האבן מיר גערעדט לגבי די דין פון פאת זקנם לא יגלחו, יעצט רעדט מען אויף די זעלבע זאך אויף לגבי קרחה, די זעלבע משא ומתן חזר'ט זיך איבער, ואי סבירא לן דכי כתב קרא אז עס שטייט אין די מיעוט אנפאנג פון די פרשה בני אהרן ולא בנות אהרן איז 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 בכולהו ענינא דכתיב, גייט עס ארויף אויף די אלע דינים שטייט אין די פרשה, נישט נאר אויף טומאת מת, איז נישתא קרא מיניה, וואס דארף איך בכלל האבן גזירה שווה? דארפסט דאך נישט האבן צו האבן קיין גזירה שווה, סתם אזוי זאג ותיתי בקל וחומר, דארף נישט וואס דארפסטו וואס דארפסטו האבן גזירה שווה, זאלסט זאגן פשוט אז די סיבה וואס קרחה האלט איסי בן יהודה אז די לאו אפילו ס'איז לא הזמן גרמא זענען פרויען עקסקלודעט אין די לאו, יא, ואנא אמינא זאג אזוי, מה כהנים שרובם הכתוב מצוות יתירות, א כהן האט דאך מצוות יתירות איבער א ישראל, א כהן האט דאך מצוות יתירות איבער א ישראל, און בכל אופן איז בני אהרן ולא בנות אהרן, איז איך וויל ארויסברענגען די נקודה, עס איז וויכטיג ארויסצוברענגען, ווען צום שוין כמה פעמים גערעדט וועגן אם ירצה השם גרמא, און א און א און א און א פרוי למעשה האט נישט די זעלבע חשיבות ווי א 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 מאן, ווייל זי זי האט נישט די זי האט נישט די זעלבע די זעלבע חיוב מצוות ווי א ווי א מאן, אבער די עכטע בליק וויאזוי חזל למשל קוקן עס אן, נישט אזוי ווי ס'האט געשמועסט דער ווידערהאם און די אנדערע, איז איז שכוח, איז די בליק ווי זיי קוקן עס אן, איז פונקט אזוי ווי זיי קוקן אן א כהן כלפי ישראל. כהן כלפי ישראל, איינער וועט זאגן אז ישראל איז נישט קיין איד, קיינער נישט זאגן ישראל איז נישט קיין איד, קיינער נישט זאגן ישראל איז נישט האט ווייניגער חשיבות, קיינער נישט זאגן אז ישראל איז אזוי ווי אזוי ווי די זעלבע וועג ווי מען קוקט אן נשים, ניין, אזוי ווי די וועלט פון די וואס קוקן, נו דען, מען פארשטייט אז מען דארף פארשטיין, איר דארפט מסביר זיין פארוואס דארף זיין א זאך, מצד אחד איז דא א טענה כל העדה כולם קדושים איז אויך אמת, אבער נישט דאס אריין גיין, למעשה פעלט אויס ס'זאל זיין א געוויסע היערארכיע אין יעדע פאלק אין יעדע זאך, און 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 ממילא איז דא די חילוקים, איז פונקט אזוי ווי א כהן כלפי א לוי כלפי א כהן, און א ישראל כלפי א לוי, די זעלבע זאך איז א פרוי כלפי א מאן, דאס איז די וועג ווי זיי קוקן עס אן, נישט די מען זאגט די אזוי מיסאדזשעניסטיק אזוי ווי זיי קוקן עס אן, ס'איז נישט אזוי קוקן זיי זייער פשוט, על כל פנים, מה כהנים שרובם הכתוב מצוות יתירות בני אהרן ולא בנות אהרן, איז מיינט צו זאגן פונקט אזוי ווי קיינער דארף נישט מסביר זיין די תורות אז די אפאלאדזשעטיק תורות אז ישראלים האבן נישט די מצוה פון כהן ווייל זיי זענען קלאוסער צו דעם אייבערשטן, קיינער האט נאכנישט איינגעפאלן אזוי צו מסביר זיין, יעדער פארשטייט אז וואס? זיי האבן זייער תפקיד. יעדער פארשטייט אז יעדער האט זיך זיין תפקיד, די אומה איז צוזאמגעשטעלט, אומה איז צוזאמגעשטעלט מיט פון אלע מיני, אומה איז צוזאמגעשטעלט פון אלע מיני מענטשן, וואס האבן זיי באקומען די די ראול, דאס איז טאקע מי לה' אלי, אבער עס איז צוזאמגעשטעלט פון אלע, פון א די ס א אומה איז צוזאמגעשטעלט פון א א פסיפ א א ווי זאגט מען א א א א פסיפס פון יא א מאזעיק פון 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 אלע סארט מענטשן, ס'איז דא ארבעטערס, ס'איז דא שבט לוי, און די אמת איז מ'זאל וויסן אבל לא שבט לוי, ווייל זאגט דער רמב"ם סוף הלכות שמיטה ויובל, יעדער קען צו סוף צוקומען, אבער די פוינט איז, קיינער וועט נישט זאגן, קיינער וועט נישט זאגן אפאלאדזשעטיק זאכן כלפי לוויים און ישראלים פארוואס זענען נישט ווי כהנים, ווייל זיי זענען בעצם קלאוסער ווי כהנים, אבער דאך נישט אזוי, און די זעלבע זעלבע זאך איז ביי נשים אויך, מצד אחד זאג איך נישט ווי זיי זאגן אז זיי זענען בעצם נענטער אין דאס, מצד שני זאג איך אבער די קשיא איז נישט אזוי שווער, ס'איז פונקט אזוי ווי, פונקט ס'איז פונקט אזוי ווי, פונקט אזוי ווי אז אז לגבי ישראל לגבי כהן און וכו'. א רגע, ברוך אתה ה'. על כל פנים, זאגט די גמרא, ואנא אמינא מה כהנים שרובם הכתוב מצוות יתירות בני אהרן ולא בנות אהרן, ישראל לא כל שכן. אין אנדערע ווערטער, די גמרא טענה'ט, איך דארף נישט האבן קיין גזירה שוה פון קרחה קרחה. איך קען דאך עס וויסן פון די עצם זאך אליינס, אז אויב דו לערנסט אז די פרשה פון בני אהרן ולא בנות אהרן, די פרשת אמור, איז גייט ארויף אויף אלע פינף זאכן וואס שטייען אין די פרשה, אויף אלע פינף זאכן איז וואס וואס גייען אריין אין די פרשה, איז אויף די אלע פינף זאכן, אינקלודינג די דריטע זאך. וואס דאס איז די איסור פון קרחה, איז דארפסטו נישט האבן קיין גזירה שווה, קענסט דאך זאגן א פשוט'ע קל וחומר, אויב בנות אהרן זענען נתמעט, איז כל שכן איז בנות ישראל זענען נתמעט. דעם ענטפערט די גמרא די זעלבע תירוץ די גמרא האט געענטפערט נעכטן, אי לאו גזירה שווה, עס איז נישטא קיין גזירה שווה וואס קרחה קרחה, וואס דאס זאגט מיך אז איך דארף משווה זיין צווישן ישראל און כהן, וואס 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 די גמרא פארשטייט כלפי וואס איז עס, אלא מאי וואס איז עס נוגע, נאר אויב איך וועל זאגן אז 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 טאקע אז דער פסוק פון בנות אהרן בני אהרן ובנות אהרן גייט ארויף אויף קרחה אויכעט, יעצט האב איך פון דעם וואס אפצולערנען כלפי ישראל אז ביי ישראלית גייט אויך נישט אן די דין, ביי ביי סיי וואסערע פרוי גייט נישט אן די דין פון קרחה, איז ווען קומט אויס די גזירה שווה איז דאס וואס זאגט מיך אז איך מוז לערנען אז די דין פון בני אהרן ובנות אהרן גייט ארויף אויף די גאנצע פרשה, אבער ווען נישט די גזירה שווה וואלט איך נישט געזאגט פון זיך אליינס, פארוואס? ווייל ווייל איך וואלט געטענה'ט אז הפסיק הענין, וויבאלד ביי די לה יטמא איז דאך יא נוהג ביי נשים, און פרויען האבן דאך אויך די מצוה צו זיך מטמא זיין, און איז דאך זיכער נישט דווקא ביי מענער, און ממילא איז קומט דאך אויס איז בהכרח אז ס'איז נישט אינגאנצן די די תחילת הפרשה בני אהרן ובנות אהרן גייט נישט ארויף אויף אלע פינף זאכן, אויף די צווייטע זאך גייט עס נישט ארויף, און ממילא וואלט מען געקענט זאגן אז איינמאל ס'גייט שוין נישט ארויף איז די המשך האט אויך נישט קיין צו טוהן דווקא מיט בני אהרן ולא בנות אהרן, איז ממילא ממילא דארף איך האבן די גזירה שווה, די גזירה שווה זאגט מיך רבותי אז איך דארף אז איך דא דא עפעס א ילפותא, איז דעמאלטס. טאמער איך די גזירה שווה מגלה אז זאל יא זאגן אז אפילו ס'איז געווען א הפסק אבער ס'גייט ווייטער צוריק צו די פריערדיגע המשך אז בני אהרן ולא בנות אהרן ממילא האב איך וואס אפצולערנען. זאגט די גמרא, פרעגט די גמרא א קשיא, איך פארשטיי נישט זאגט יעצט, השתא נמי אפילו נאכדעם דו האסט די גזירה שווה, נימא קען איך ווייטער טענה'ן הפסיק הענין, איי פרעגסט וואס צו טון מיט גזירה שווה, מיבעי ליה לכדתניא, ס'דא אנדערע הלכות וואס מ'דארף אפלערנען פון ישראל כהן און פארקערט, וואס ממילא דאס וועט נישט מכריח זיין אז דו זאגסט אז ווען נישט די גזירה שווה וואלסטו פארשטאנען אז הפסיק הענין איז די גזירה שווה נאך נישט אזא גרויסע הוכחה, ווייל דיין דו קומסט מיט א טענה אז טאמער איך האב א גזירה שווה און איך זאג נישט אז די בני אהרן ובנות אהרן גייט ארויף למשל אויף קרחה, איז וואס איז רעלעווענט די גזירה שווה? אויף דעם זאג איך ס'איז רעלעווענט ווייל כדתניא אונז האבן געלערנט אין די ברייתא אז שטייט לא יקרחו קרחה בראשם איז איז דאס שטייט ביי כהנים. די קודם קודם די ברייתא מיט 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 באלד פאר די גזירה שווה איז די ברייתא קודם בעצם גייט דורך די דין פון קרחה שטייט ביי כהנים שטייט לא יקרחו קרחה בראשם יא ופאת זקנם לא יגלחו איז די ווארט קרחה איז איבריג ווייל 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 עס וואלט געדארפט שטיין לא יקרחו פארשטייט זיך אליינס אז אויב איך מאך א פעולה פון לקרוח איז די תוצאה איז א קרחה וואס דארף תורה ארויסברענגען לא יקרחו קרחה איז די ווארט קרחה איז איבריג. דעם לערנט מען ארויס א חידוש דין, יכול אפילו כרך ארבע וחמש קרחות לא יהא חייב אלא אחת, אז מען רעדט לגבי די חיוב פון מלקות, אז א מענטש וועט זיך גיין קראצן ארבע וחמש קרחות מיט איין התראה, איז בדרך כלל אזוי די הלכה ביי חלב, ווען איך געב פאר איינעם איין התראה איז ער נאר חייב אחת, ער איז נישט חייב קיין מלקות למשל אויף פינף מאל, נאר אויף פינף עקסטערע התראות. התראות דארף מען עס מחלק זיין, צו זאגן אז זאל זיין חייב עקסטערע, איז וואלט געדארפט דא אויך זיין אזוי די דין. אויף דעם תלמוד לומר קרחה לחייב על כל אחת ואחת, דא לערנט זיך אפ א דין אז אויף יעדע קרחה, מורא'דיגע חידוש, אויף יעדע קרחה איז מען חייב כל אחת ואחת אפילו פון איין התראה, און דאס לערנט זיך אפ פונעם ווארט קרחה. זאגט די גמרא בראשם מה תלמוד לומר, און פארוואס שטייט בראשם, וואס דארף שטיין בראשם, און די שאלה איז אז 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 אז. אז אז אפילו אן בראשם וואלט איך געוואוסט אז די איסור איז נישט איבעראל, ווייל ביי ישראל שטייט דאך שוין בין עיניכם, און מ'וועט באלד זען ס'איז דא גזירה שווה צווישן א ישראל און א און א כהן, אזוי רעדט אויס די רש"ש אין די ביאור אין די גמרא תוס' מכות דינגט מוטשעט זיך אביסל על כל פנים, בראשם מה תלמוד לומר לפי שנאמר לא תתגודדו לא תשימו קרחה בין עיניכם למת, וואס דאס איז ביי ישראל, יעצט גייט מען טאנצן צו ביי ישראל אין פרשת ראה, יכול לא יהא חייב אלא על בין העיניים. דאך קענסט מיינען אז וואס? אז אז מ'זאל נישט זיין חייב אויף מאכן א קרחה נאר בין העיניים, שטייט לא תקרחו קרחה בין עיניכם, איז איז מנין לרבות כל הראש, ווי ווייס איך אויף די גאנצע קאפ? אויף דעם דארף מען האבן די פסוק וואס שטייט ביי פרשת ביי די כהנים, פרשת אמור, תלמוד לומר בראשם, לחייב על הראש בין העיניים, ואין לי אלא כהנים שריבו הכתוב מצוות יתירות, ישראל מנלן, אפשר ביי ישראל, די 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 וואס מ'האט יעצט אפגעלערנט פון די ריבוי פון קרחה לחייב על כל קרחה וקרחה, און די לימוד פון בראשם אז מ'חייב נישט נאר בין עיניכם נאר מ'חייב בכל הראש ווען מ'מאכט די קרחה, דאס וואלט איך נאר געוואוסט ביי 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 כהן, וויאזוי ווייס איך ביי ישראל? און עס איז דא א סברא צו מחלק זיין צווישן כהן און ישראל, זאגט די גמרא נאמר לכאן קרחה, שטייט דא ביי כהנים קרחה, ונאמר להלן און ביי ישראל שטייט קרחה, מה כאן מאכט מען א גזירה שווה, מה כאן חייב על כל קרחה וקרחה וחייב על הראש כבין העיניים, אף להלן חייב על כל קרחה וקרחה וחייב על הראש כבין העיניים. און וואס נאך דרש'נט מען פון גזירה שווה, און מה להלן ביי ישראל. איז די איסור דווקא על מת, די תורה זאגט דאך על מת, וואס די איסור איז דווקא על מת, דווקא אין די סיטואשען די תורה האט גע'אסר'ט, אף כאן על מת, אזוי אויך דא איז די איסור דווקא על מת, אבער ביי כהן שטייט דאך נישט די ווארט על מת, מ'קען זאגן אז ס'איז בעצם, אזוי ווי מ'האט געשמועסט, ס'איז קלאר אז חזל האבן נישט קיין שום פראבלעם צו פארשטיין ווען נישט די גזירה שווה אז ס'האט נישט צו טון דווקא מיט מת, ס'האט צו טון מיט קדושת הגוף, וויאזוי ווי טאקע חזל קענען פארשטיין פשוט לא תשחית את פאת זקנך, די שאלה וויאזוי פארשטייט מען די איסור פון קרחה, איז ווען נישט ווען נישט די ווען נישט די גזירה שווה וואלט איך געזאגט אז ס'האט צו טון מיט די גוף אליינס, יא, פארקערט לויט די רמב"ם איז דארף מען זאגן דאס גופא לערנט זיך אפ די גזירה שווה, אבער איך מיין צו זאגן לויט די רמב"ם איז פשוט אז ס'האט צו טון דווקא א מת, ס'איז נישט וואס די איסור צו טון סתם אזוי, די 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 רמב"ם איז דאך נישט מקדש די גוף פון די מענטש, יא, על כל פנים איז אף כאן על מת, זאגט די גמרא אם כן אויב אזוי איז ממילא וואס ממילא וואס טענה'ט די גמרא? קיצור, האבן דאך גענוג זאכן וואס די גזירה שווה זאל קומען אפלערנען, אן דעם וואס מ'דארף זאגן אז ס'איז יעצט מגלה אז די בנות אהרן, בני אהרן, ולא בנות אהרן, פארט ווייטער צוריק נאכן הפסק וואס האט געהאט ביי די צווייטע דין. ממילא איז דאך שווער ווייטער די שאלה, איז ווי ווייסטו, אביי גייט דאך מיט די מהלך אז איסי לערנט אראפ די דין אז קרחה נישט נוהג ביי נשים פון די גזירה שווה, און דאס איז געבויט אויף די הנחה אז ביי כהנים איז עס בני אהרן ולא בנות אהרן אויף די קרחה אויכעט, ענטפערט די גמרא נאך אלץ אם כן נכתוב קרא לא יקרחו וואלט געדארפט שטיין לא יקרחו קרח בראשם אן א היי, שטייט א היי, שמעית מינה תרתי קען מען האבן ביידע לימודים, סיי מ'איז חייב אויף יעדע קרחה וקרחה, סיי מ'איז חייב על הראש כבין העינים, און סיי ס'איז דווקא ביי זכרים נישט ביי נקבות, זאגט די גמ' ווייל די ווארט קרחה קרחה, פיין. רבא אמר היינו טעמא דאיסי, רבא קומט א צווייטע מהלך די טעם פון איסי, דיליף ער לערנט ארויס וואס שטייט ביי קרחה שטייט ותשימו קרחה בין עיניכם, דאס שטייט דאך ביי ווי ווי האט מען געהאט ותשימו קרחה בין עיניכם דאס שטייט ביי ביי כהן, איז מען לערנט ארויס א גזירה שווה פון תפילין. ביי תפילין, ניין ותשימו קרחה בין עיניכם שטייט ביי ישראל, שטייט ביי ישראל, איז לערנט ארויס א גזירה שווה פון תפילין, ביי תפילין שטייט והיה לטטפות בין עיניכם. מה להלן נשים פטורות, פונקט ווי ביי תפילין, מצוה פון תפילין זענען פרויען פטור, אזוי ווי אונז האבן געלערנט אין דף לד, מ'לערנט ארויס פון תלמוד תורה, ושננת לבניך ולא לבנותיך, אף כאן, אזוי אויך ביי די איסור פון קרחה, נשים פטורות. זאגט די גמרא, רבא מאי טעמא לא אמר כאביי, פארוואס האט רבא נישט געלערנט ווי אביי צו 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 מ יא, דאס איז א מהלך פון, ס'איז א מהלך פון אביי, מהלך פון רבא. יעצט גייט די גמרא אריין פארוואס אביי וויל נישט לערנען ווי רבא, וואס רבא וויל נישט ווי אביי, די גמרא מסביר אזוי, רבא מאי טעמא לא אמר כאביי, פארוואס האט רבא נישט געוואלט לערנען ווי אביי צו פטר'ן פון בני אהרן ולא בנות אהרן, ענטפערט די גמרא, ס'איז דאך געבליבן צום סוף אז צו פארשטיין אביי דארף מען מסביר זיין אז ס'איז נישט גענוג סתם צו זאגן די גזירה שווה, מ'דארף צוקומען אז דא דא א קרח קרחה דרש'נט מען, מ'דרש'נט די היי, איז ווייסט מען דאך דאס צו מ'דרש'נט א היי דארטן ווי די עצם ווארט אליינס איז נצרך, ווייל מ'דארף דאך האבן די עצם גזירה שווה, און די טענה אז אבער די תורה וואלט געקענט שרייבן קרח און נישט שרייבן קרחה, איז אין אסאך פלעצער אין שס איז איז דיבעיטעבל די זאך, יא, איז דא זאגט די גמרא קרח קרחה לא משמע ליה, רבא איז נישט איז איז געפעלט אים נישט צו גיין מדייק זיין, ער האלט נישט אז ס'הייסט א יתר לשון אז מ'קען פון דעם מדייק זיין, און ממילא איז אויב אזוי איז די גזירה שווה פאר אליינס ווייסט מען דאך וואס מ'דארף עס האבן צום שוין פריער געהאט, און ממילא האסט נישט קיין רעכט צו גיין זען מער פון דעם אויף די חלק אז זיי זאגן אז דאס איז מגלה אויף די בנות אהרן אז ס'איז נישט אז ער זאגט נישט הפסיק הענין, ממילא אויף דעם קומט רבא מיט א צווייטע מהלך גזירה שווה פון תפילין. אביי מאי טעמא לא אמר כרבא, אויף דעם ענטפערט די גמרא אמר לך אמר לך וועט דיך ענטפערן תפילין גופייהו מהכא גמר לה. דאס הייסט אין אנדערע ווערטער איך דארף האבן די גזירה שווה פאר תפילין אליינס, נישט קיין רעכט צו נעמען אויף די גזירה שווה בנוגע נשים פטורות, פארוואס דארף עס האבן אז מה להלן פונקט ווי ביי די איסור פון קרחת איז מקום שעושין קרחה, א פלאץ ווי מ'קען אויספליקן, ס'איז א פלאץ וואס וואקסט האר, דאס איז בגובה של ראש, ס'איז העכער די שטערן, נישט בין העינים ממש, איז אף כאן מקום הנחה בגובה הראש, נישט וואלט איך נישט געוואוסט ווי די פלאץ צו לייגן תפילין, די פלאץ צו לייגן תפילין איז נישט צווישן די אויגן, פלאץ צו לייגן תפילין איז ביי די פלאץ וואס הייבט זיך אן די האר, און אויף דעם נעמט אויף דעם איז געזאגט געווארן די גזירה שווה, ווייל האב איך נישט קיין רעכט צו גיין אפלערנען אפצולערנען די די גזירה שווה צו זאגן אז פונקט ווי ביי דעם ווען פרויען זענען פטור איז דא אויך ביי קרחה זענען פרויען פטור, און תוס' רעדט אויס איי לכאורה אונז האבן דאך א כלל אז אין גזירה שווה למחצה. און ממילא איז אויב אזוי, זאגסט דאך אז דארפסט האבן אויף דעם אפצולערנען, אקעי, אבער קענסט דאך אפלערנען אויך בנוגע די חלק אז פונקט ווי תפילין זענען פרויען פטור, זעהט די תוס' אין גזירה שווה למחצה איז סתם, אבער איך האב נישט קיין שום סיבה צו גיין זאגן אז פון דעם זאל זיין, דאס זאל נישט זיין, אין גזירה שווה למחצה, אבער דא בעצם איז דאך עס איז דאך א לא תעשה שאין הזמן גרמא, איז בעצם האבן דאך די דין אז א פרויען זענען מחויב, איז ווען דו האסט נישט גארנישט אנדערש צו טון מיט די גזירה שווה, אקעי שטייט די גזירה שווה, דאס איז אז דאס איז אז דאס איז א יוצא דופן, אבער ווען איך האב וואס צו טון מיט די גזירה שווה, וועגן דעם זאגט מען נישט די כלל פון אין גזירה שווה למחצה. פארוואס פריער ווען מ'זאגט הפסיק הענין האט תוס' נישט געקענט פרעגן אין גזירה שווה למחצה? ווי קומט עס אריין? ווייל מען זאל זאגן אז ס'איז די. ניין אבער דארט איז אנדערש, דארטן איז די פשט אז ווייל איך האב נישט צו טון מיט גזירה שוה מוז זיין אז מען זאגט נישט הפסיק הענין, אבער אויב איך האב וואס צו טון מיט גזירה שוה דארף איך נישט זאגן הפסיק הענין, גזירה שוה גייט אלע וועגן נאר איך האב נישט בכלל קיין מקור אז אז פרויען זענען עקסקלודעד פון כרכא ביי כהנים, פארשטייסט? דא איז אנדערש יא, און דער דארף דאס דא אויסרעדן, זייער זייער פשוט, שוין, על כל פנים זאגט די גמרא, ובין אביי, דאס איז ממש עניינא דיומא, ובין אביי ובין לרבא, סיי אביי און סיי רבא זענען מבאר די שיטה פון איסי בן יהודה וואס ער האלט אז וואס אז דאס איז די שיטה פון איסי וואס האלט אז וואס אז פרויען זענען פטור, האבן זיי ביידע געגאנגען נישט ווי די גמרא האט געלערנט אנפאנג אז עס האבן זיך געהאט דריי מהלכים יא אין די שיטה פון איסי, האט זיך אנגעהויבן די גמרא האט זיך אנגעהויבן די מהלך. אין א ברייתא האט די גמרא געברענגט אז סתמא די גמרא, די גמרא האט געזאגט אז דרש'נט דאס פון בנים, א בנים אתם השם אלקיכם בנים ולא בנות, און נאכדעם איז מען געגאנגען די מהלך פון רבא, די מהלך פון אביי און די מהלך פון רבא, די מהלך פון אביי איז געווען אז ס'לערנט זיך אפ פון קרחה קרחה, די מהלך פון רבא איז אז ס'לערנט זיך אפ פון תפילין, איז יעצט זאגט די גמרא פארוואס ביידע פון זיי האבן שוין מסביר געווען פארוואס איינער האט נישט געוואלט לערנען ווי די אנדערע, ווייל ביידע האבן נישט געוואלט לערנען אז ס'לערנט זיך אויס פון בנים, איז וואס טוען זיי מיט די מיט די פסוק בנים אתם לה' אלקיכם, איז לכאורה איז דאך איבריג, און ממילא לכאורה דארף מען דעם דרש'נען בנים ולא בנות, ענטפערט די גמרא, האי מיבעי ליה, זיי דארפן האבן די לשון פאר א אנדערע דרש, דתניא איז זייער אינטערעסאנט אז די גמרא פון אן הלכה'דיגע סוגיא, א ריין הלכה'דיגע סוגיא, פארט די גמרא אריין לכאורה אין א סוגיא, וואס איז לכאורה אן אגדתא סוגיא, לכאורה אין אן אגדה סוגיא, לכאורה אין אן אגדה סוגיא, און און ס'אינטערעסאנט, און איינער קען זאגן אקעי, איז פיין, איז למעשה אבער גייסטו מסביר זיין ס'איז דא א געוויסע רעיון וואס די תורה וויל ארויסברענגען, דאס איז גענוג עס איבערצושרייבן, אבער מ'זעט למעשה אין ראשונים אז זיי פארשטייען דאס הלכה'דיג אויכעט, די דין. אביסל מער ארומרעדן דערפון אפשר אין די צווייטע חלק פון די שיעור, זיי נעמען עס הלכה'דיג אויכעט אביסל די דין, על כל פנים, אבער עס איז נישט קיין פראבלעם צו זאגן ס'איז אגדתא אויכעט, אגדתא איז א עולם עולם ומלואו וויאזוי א איד לעבט, אזוי ווי די די יחסים וואס א איד האט צום רבונו של עולם, ס'איז זייער רעלעווענט אפילו ווען ס'איז נישט קיין הלכה'דיגע זאך, צו אז די פסוק זאל אונז לאזן ווי הערן געוויסע רעיונות, ס'איז נישט קיין פראבלעם, על כל פנים אבער דאס שטייט דא, האי מיבעי ליה כדתניא, דאס האבן מיר דאך שוין גערעדט אז. האי מיבעי ליה כדתניא, אז ס'שטייט אין פסוק בנים אתם לה' אלקיכם, זאגט ער אז די פשט איז אז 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 די די שיטה פון רבי יהודה איז אז רבי יהודה איז מדייק אז פון די לשון הפסוק אז עס שטייט בנים אתם לה' אלקיכם, פארוואס האט ער מפסיק געווען צווישן די ווערטער די ווארט די פארוואס איז מען מפסיק צווישן די אזוי אזוי איך מיין אזוי איז מסביר זייער שיין דער בן איש חי. פארוואס איז דא א הפסק צווישן די ווארט אתם צווישן בנים און השם אלקיכם? וואלט געדארפט שטיין אתם בנים להשם אלקיכם, וואס שטייט בנים אתם? זאגט ער אז דווקא בזמן שאתם נוהגים מנהג בנים, ווען עטס פירט זיך אויס מנהג בנים מיט ענקער טאטן, מיטן אייבערשטן, דהיינו אז דינטס די רבונו של עולם זייט דבוק אין אים, איז אתם קרויים בנים, אבער אין אתם נוהגים מנהג בנים, טאמער עטס פירט זיך נישט אויף קיין מנהג פון בנים, איז אין אתם קרויים בנים. דברי רבי יהודה, אזוי האלט רבי יהודה. ר' מאיר אומר, ר' מאיר זאגט, בין כך ובין כך אתם קרויים בנים, אז סיי אז מען פירט זיך אויף ווי עס דארף צו זיין, סיי מען פירט זיך אויף, סיי מען פירט זיך נישט אויף ווי עס דארף צו זיין, ווערן אידישע קינדער אנגערופען בנים, שנאמר, וואס עס שטייט אין פסוק אין ירמיה, בנים סכלים המה, אז אידן זענען נארישע קינדער, ואומר, שטייט אין פסוק אין פרשת כי תצא, בנים, פרשת האזיני, סארי, בנים לא אמון בם. יא, ואומר איז דא נאך א פסוק אין ישעיה, זרע מרעים בנים משחיתים, ואומר אין די פסוק אין הושע, והיה במקום אשר יאמר להם לא עמי אתם, יאמר להם בני קל חי, על כל פנים בני קל חי, איז ממילא פרעגט די גמרא מאי ואומר, וואס דארף תנא ברענגען די אלע פסוקים נישט גענוג מיט די ערשטע פסוק, איז ענטפערט די גמרא אז וכי תימא וואלט געקענט לערנען אז סכלא הוא דמיקרו בני, אז ווילאנג זיי טוהן דברים של שטות זיי זענען נישט קיין מרידה, פשוט לתיאבון, זענען נאריש, אן קיין דעת, טוהן מעשה שטויות, איז דעמאלטס ווערן זיי אנגערופן בנים, אבער די וואס, אבער כי לית בהו הימנותא, דאס הייסט ווען זיי, ווען, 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 ווען אבער ס'פעלט אין זיי די אמונה, ס'פעלט אין זיי, זיי טוהן ממש מעשה רשע, מ'זאגט אזוי ווי, איז דעמאלטס לא מיקרו בני, תא שמע קען די צווייטע פסוק ואומר בנים לא אמון בם, וכי תימא לית בהו הימנותא. הוא דמיקרו בני, אבער כי אתפלחו לעבודת כוכבים ווען זיי דינגען צו ממש עבודה זרה איז לא מיקרו בנים, איז תא שמע ואומר זרע מרעים בנים משחיתים, אז אפילו זענען משחיתים, זיי האבן די עוון פון עבודה זרה וואס הייסט השחתה, ווי שטייט אין די תורה פן תשחתון ועשיתם לכם פסל, אפילו הכי ווערן זיי נאך אלץ אנגערופן בנים, וכי תימא וואלט איך געזאגט בנים משחיתים הוא דמיקרו, אבל בני מעליא לא מיקרו, זיי הייסן אבער נישט קיין געהעריגע קינדער, תא שמע, שטייט אין פסוק, ואומר והיה במקום אשר יאמר להם לא עמי אתם, יאמר להם בני קל חי, און רשי לערנט, שיטת רשי דא ביי אונז, איז, תא שמע דהא דמיקרי בני קל חי על ידי תשובה, רשי לערנט אז ס'איז אלץ ניזון דורך תשובה, דורך תשובה הייסן זיי בני קל חי, וואלט געהאט א הוה אמינא אז וואס, אז אפילו דורך תשובה, איינמאל איינמאל זיי האבן די השחתה איז שוין פארלוירן געווארן, דארף פארשטיין אז א גרויסע בעיקר די די מונחים וואס מען רעדט דא און וואס מען דינגט און וואס מען דא דן, אין א געוויסע וועג איז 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 חזל זענען זיך מתווכח מיט די נוצרים מיט די נושאים, און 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 ממילא און ממילא איז עס א וויכטיגע נקודה אז אפילו אז ס'דא אזא זאך תשובה און אפילו נאכדעם וואס אונז האמיר מ'זאגט כאילו פארטריבן געווארן איז און און ווייל אמאליגע וועלט, נישט אזוי ווי היינט, אבער אמאליגע וועלט די היסטאריע האט האט געמיינט עפעס, ווען ס'געשעט עפעס צו א עם, נישט געקענט זאגן אקעי ס'איז גארנישט און דאס ס'האט געוויזן צו די אייבערשטער האט יא בוחר געווען נישט בוחר געווען, די אידן האבן זיך גוט געפילט גערודפ'ט צווישן די גוים, מיט א שטארקע טענה, די גוים האבן געטענה'ט, ווי קענט איר זאגן אז עם הנבחר, קוק וואס ענקער מצב איז, און היינט איז נישט אזוי, היינט היינט איז נישט קיין נפקא מינה, נישט קיין מינה וואסערע מצבים ס'איז דא אין די וועלט, קענען מענטשן האבן זיי נישט קיין שום זיי האבן נישט קיין שום רגישות צו וואס געשעט אין די וועלט, ס'מאכט נישט קיין שום אויס פאר אים, אבער אין די אמאליגע וועלט איז נישט אזוי געווען, אין די אמאליגע וועלט איז ס'געשעט אז דאס אליינס אז די אידן זענען במצב המושפל איז א זאך וואס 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 מ'דארף עס פארענטפערן, מ'דארף מ'דארף אויפקומען מיט א די חכמי ישראל דארפן אויפקומען מיט א געוויסע סארט מין מחשבה, יא, אנדערע ווערטער, וואס האבן מיר נעכטן געזאגט אז די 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 חילוק פון פון די ימי הביניים און די חזל, אז די ימי הביניים האבן זיי געווען מורא'דיג מושפע פון אינדרויסענדיגע דעות, און איך זאג, איך האב געזאגט, איך זאג עס נישט לטובתי ולמעליתי, איך זאג נאר די פאקט, די פאקט איז אז מ'איז געווען זייער מושפע, מה שאין כן די חכמי הגמרא זענען בעיקר בעיקר זייער השקפה איז געווען, אוודאי אייביג קומט אריין, עס איז נישט אוממעגליך זאל נישט אריינקומען געוויסע זאכן, אבער מ'רעדט דאך יעצט מער ווייניגער האבן זיי געהאט, זיי זענען ווייטער געגאנגען מיט דעם פשוט'ע מסורה פון פסוק און פון די מסורה וואס זיי האבן געהאט דור אחר דור, אבער אוודאי דארף מען זיך נישט איינרעדן, שוין כמה פעמים גערעדט, די חכמים זענען נישט קיין קראים, קראים זענען די וואס קלעבן זיך צו צו די פסוקים און זיי האבן מורא פון טשעינדזשעס, חכמים זענען מלא טשעינדזשעס א גאנצן צייט, סאו וואס זאגט זיך א סתירה מיניה וביה וואס איך זאג? ניין, אוודאי האבן זיי געזען טשעינדזש, געמאכט טשעינדזשעס און וויאזוי, דורך דעם וואס. אן דעם וואס מ'איז מושפע פון אנדערע פילאזאפישע זאכן אדער אנדערע זאכן, נאר די עצם זאך אז די עצם מציאות הדברים, די חכמת החיים, די עצם מציאות הדברים וואס טוישן זיך זאכן, די עצם זאכן וואס טוישן זיך זאכן, און און בפרט ווען עס האבן זיך געטוישט טשעינדזשעס, ריזיגע זאכן ווי חורבנות, וואס האט געדארפט מאכן א חושבים מחדש. איך דארף נאכאמאל טראכטן, איך דארף זיך מער מעמיק זיין, ביז יעצט האב איך אנגעקוקט אונז זעמיר אזוי ווי עבדים למקום, יעצט זעמיר בנים למקום, די אלע מיני זאכן איך וויל ארויסברענגען איז, אוודאי דא תמורות, אוודאי דא טשעינדזשעס וואס דארף געבן דראסטישע טוישונגען אין וויאזוי מען קוקט עס אן, אבער איך זאג די טשעינדזשעס זענען אבער נישט, זענען ווייטער אין די זעלבע אין די זעלבע מהלך פונעם פון וויאזוי וויאזוי די יחסים צווישן דעם אייבערשטן און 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 די יחסים צווישן דעם אייבערשטן און כלל ישראל, אזוי ווי אין די פסוקים, נאר ס'איז דא ס'איז דא מורא'דיגע ס'איז דא טורבולענס אין די גאנצע זאך, און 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 די טורבולענס, איך מיין בעיקר וואס איך וויל ארויסברענגען איז ווען ס'איז דא א טשעינדזש פעלט עס אויס א נייע פירוש, ס'פעלט אויס א נייע פירוש, צו די זעלבע סיפור אבער א נייע פירוש, מיר האבן שוין געזען אסאך מאל, אסאך מאל זאגן חזל אז לאום לאום יאמץ, און אנדערע זאגן זיי גוים כתיב, יא, ס'ווענדט זיך וועלכע מצב, ווענדט זיך וועלכע מצב, ווענדט זיך ווי די חמור שטייט איין, יא, ווענדט זיך וועלכע מצב, וועלכע זאך, איז, און און אייביג דארף, און די און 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 די נייע פירושים איז גאנצע אסאך מאל ממש נייעדיגע מין וועגן פון קוקן, וואס פארדעם האט מען בכלל נישט געקוקט, אבער מ'האט געקוקט. ס'איז געווען א זאך אז טאמער ס'געשעט א טשעינדזש אין אידן דארף מען קוקן, ס'איז נישט מעגליך אנדערש. דאס איז געווען די וועג וויאזוי רבי יוחנן בן זכאי האט געראטעוועט האט געראטעוועט כלל ישראל, געטוישט כלל ישראל פון א כלל ישראל וואס איז געווען פאוקעס אויף די מקדש, און אריינגעברענגט כלל ישראל מער אין יבנה, יא, און תלינו יבנה וחכמיה, און ס'איז ריזיגע טשעינדזשעס, יא, נאר איך זאג ס'האט נישט נישט טשעינדזשעס ווען מ'זאגט אז אלס פאלאסעפיס און זאכן, טשעינדזשעס ווען ווייל ווייל. ווייל פונקט פארקערט, טאקע ווייל זיי האבן געלעבט מיטן רבונו של עולם מיט א מורא'דיגע ממשות, ממש געפילט דעם רבונו של עולם, איז ווען זיי האבן באקומען דעם פראסק האבן זיי אויך געפילט זייער שטארק און געפילט אז מען דארף דאס פארענטפערן, און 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 זיי האבן זיך געוואלט אויפענטפערן פאר די גוים אויך, די גוים האבן געזאגט זעסט עטס האט זיך ארויסגעווארפן, ניין זיי זענען געקומען מיט אלע מיני וועגן מסביר צו זיין פארוואס ס'איז נישט אזוי, יא דער אייבערשטער האט נישט אפגעלאזט די ברית די ברית מיט כלל ישראל, יא, און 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 אין א געוויסע וועג ווען ווען איך זע אייביג די ווערטער מען זאגט אז קרויים בנים לא קרויים בנים איז עס אויכעט שטארק זיך מתווכח מיט די נוצרים, ווייל אין די נוצרים די פשט איז אז זיי זענען די וואס שפילן זיך ארום מיט די ווארט בנים, ווער ס'ווייסט, זיי זענען די וואס שפילן זיך ארום מיט וואס? ער איז די בן. וואס? ער איז די בן. זיי זיי זאגן אזוי ווי כאילו כביכול אז ער איז די בן, ער איז די בן האב, אבער אונז זאגן מיר ס'איז נישט אמת, ס'איז גאנץ כלל ישראל איז בנים למקום, יא, גאנץ כלל ישראל איז בנים למקום, און און אמת'דיג האט עס אויך צוטון וואס מ'האט געשמועסט נעכטן, וואס אין די אין וואס וואס בכלל די טיטל בנים קומט נישט אריין ווען מ'רעדט פון א ווען מ'רעדט פון א פילאזאפישע פון א פילאזאפישע באשעפער און דאס און דאס האט אויך שייכות מיט דעם, אבער דאס וועל מיר רעדן במשך די צווייטע חלק פון די שיעור, על כל פנים עד כאן די סוגיא, זאגט די הייליגע משנה, די משנה איז געשטאנען, די משנה גייט יעצט ווייטער רעדן פון מצוות וואס זענען נוהג ביי ביי מצוות זענען נוהג ביי מענער און און זענען נישט נוהג ביי פרויען. די משנה גייט עוסק זיין אין די דינים פון די דינים פון די קרבנות. יא, זאגט די משנה, הסמוכות, אונז ווייסן ווי די דין איז אז ווען א מענטש ברענגט א קרבן דארף ער זיך אנלאנען אויף די די ראש הקרבן פאר די שחיטה, ס'איז איינע פון די גאר שטארקע עבודות וואס דא ביי קרבן, א געוויסע וועג איז דא וואס האלטן דאס ממש מאכט די קרבן, איז די דין פון סמיכות ווייסט מען דאך אז ביי קרבן וואס איז אויף א חטא, דעמאלס דעמאלס זאגט ער די וידוי אויף די אויף די אויף די אויף די עבירה, און א און א שלמים דעמאלס זאגט ער דברי שבח והלל זאגט מען ווען ווען ער זיך ליינט זיך אן אויף די קרבן איז די בעל הקרבן איז והטנופות, הטנופות איז אז ווייסט מען אז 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 ביי ביי די חזה ושוק פון די שלמים איז פלעגט מען דארפן אויפהייבן און די תנופה מ'וועט באלד זעהן איז געווען דורך די בעלים מיט די בעל הקרבן מיט די כהן צוזאמען, די גמרא וועט באלד זאגן. והגשות, וואס דאס מיינט ווען מען ברענגט א מנחה איז דא א מצוה אז די כהן זאל דערנענטערן די מנחה צו זאל אנרירן די מזבח און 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 נאכדעם מאכט מען די פראסעס אין די מנחה, און והקמיצות, דאס מיינט די קמיצה פון די מנחה, די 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 עקוויוועלענט פון די שחיטה וואס דא ביי קרבן איז די קמיצה ביי א מנחה, והקטרות, און הקטרות מיינט. פארברענען די קרבנות, די חלקים פון די קרבנות אויף די מזבח, יא, אויף די מזבח החיצון רעדט מען דא, מליקות, מליקות מיינט אז ביי עוף איז נישטא קיין שחיטה אזוי ווי ביי בהמה, אבער ביי עוף מיט די ציפורן און פון די פארקערטע זייט פון ווי מ'מאכט די שחיטה פון די גענאק איז איז דארטן מאכט מען איז איז כאילו כאילו במקום די שחיטה, והקבלות איז מקבל זיין די בלוט. פון די קרבן פון די בהמה מיט א כלי נאך די שחיטה און צו אינקלודן דעם הלכה אויכעט ווייל די די צורך פון קבלה איז דאך צורך הלכה, והזאות און שפריצן די בלוט אויף די מזבח, און באלד מען כאפט א לשון הזאות איז וועגן דעם גייט די גמרא דן זיין וועלכע קרבן מען רעדט דא, נוהגים באנשים ולא בנשים, אין אנדערע ווערטער די אלע זאכן זענען נוהג ביי מענער און נישט ביי פרויען, וואס טייטש איז אז פרויען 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 זענען נישט סומך אויף זייערע קרבנות, די דין פון סמיכה אויף קרבנות, פרויען זענען נישט סומך אויף זייערע קרבנות, און פרויען זענען אויך נישט מאכן נישט קיין תנופה, יעצט יעצט די און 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 דאס איז די ערשטע צוויי זאכן, די אנדערע זאכן די אנדערע זאכן איז די אנדערע זאכן איז אפילו אויב זענען כהנות זענען זיי די אנדערע זאך איז אביסל אנדערש, די ערשטע צוויי רעדט מען בנוגע זייער קרבן, אז אפילו אויב ס'איז א קרבן נשים איז נישט דא קיין איז נישט דא קיין סמיכה, נישט דא קיין תנופה, און די אנדערע זאך רעדט מען אז טאמער זיי זענען כהנות'ן איז האבן זיי נישט קיין דין האבן האבן זיי נישט קיין הכשר עבודה, זיי קענען נישט מגיש זיין די מנחה, זיי קענען נישט קומץ מאכן די קמיצה, זיי קענען נישט ווייל די שחיטה קענען זיי מאכן ווייל שחיטה איז אפילו כשרה בזר, אבער די קמיצה מיט די הקטרה מיט די מליקה און די קבלת הדם און די הזאה דאס קענען זיי נישט מאכן. אויף דעם שטייט חוץ ממנחת סוטה און נזירה, וואס דאס איז א מנחת סוטה ווייסט מען דאך אז א מאן וואס מען דארף ברענגען ווען ווען א חלק פון די פראסעס פון דעם סוטה וואס די מאן האט אקיוזט און די גאנצע מעשה פון קינוי וסתירה און אזוי ווייטער סוטה, און אדער א נזירה איז א נזירה איז דאך א נזיר וואס ענדיגט אין ימי נזירותו איז ברענגט ער דארט א שלמים און דעמאלטס מאכט מען א תנופה מיט די שלמים. איז די שהן מניפות ווי די סוטה און די נזירה זענען יא מניף אליינס אנדערש ווי סתם א קרבן פון א פרוי. וואס איז נישט דא קיין דין פון תנופה. אקעי. וואס איז די עד כאן, עד כאן איז די משנה. פליז טראכט אביסל פאר דו פרעגסט. וואס הייסט וואס די וואס דיין קשיא? די גמרא האט דאך געקומען. וואס דיין קשיא? זיי מסביר דיין קשיא. אמרו כאן לבני אהרן ס'נישט דא קיין דיני כהונה ביי פרויען. פיניש. ווי שטייט עס? בני אהרן בנות אהרן רעדט מען, די פסוק רעדט נישט בכלל פון דיני עבודה דארט, די פסוק רעדט פון טומאה און די אלע אנדערע פינף זאכן וואס שטייט אין די פרשה, און אויף דעם האט געהאט א גאנצע דיבעיט ס'איז געווען א צייט פון די גמרא האט מען נישט צוריק האט מען עס געלערנט, געהאט א גאנצע דיבעיט אז אפשר איז נאר אויף טומאה אפשר איז נישט אויף כי קרחה אנדערע זאכן, פרעגסטו יעצט נאכן האבן די גאנצע גמרא, נאכן האבן די גאנצע גמרא, די גמרא קומט ענדיגט צו, איז פרעגסטו יעצט, פיין, אבער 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 פרעגסטו יעצט. אה, סאו סאו דו פרעגסט אזא קשיא, דו פרעגסט איז, אבער אבער איינמאל מ'האט א מיעוט בנוגע טומאה אדער בנוגע אנדערע זאכן וואס שטייט אין די גמרא, איז איך פארשטיי אז די לומדות אין די מיעוט איז נישט פשט אז איז א כהן, נאר נאך אלץ די הלכה דווקא ביי א מאן נישט א פרוי, נאר די מיעוט איז ס'פעלט אין קדושת כהונה, ממילא פארשטיי איך שוין אטאמאטיש לגבי די אלע עבודות און זאכן. דאס איז געווען עקזעקטלי נעכטן וואס מ'האט נעכטן גערעדט, אז די פרשת דרכים קלערט אז דאס וואס פרויען קענען נישט טון די עבודה אנדערע זאכן און די פשט איז ווייל ס'פעלט אין זיי קדושת כהונה זענען אזוי ווי א זר, למשל זיי זאלן האבן די איסור פון זרות, אדער ניין, אז זיי זענען, ס'איז אזוי ווי למשל האבן געשמועסט, א בעל מום, א בעל מום, א בעל מום איז א, איז א, איז, איז, איז למשל לגבי דיני טומאה טאר ער זיך נישט מטמא זיין, און אפילו ער קען נישט טון די עבודה, פשט איז, אז ער איז נישט מתאים צו טון די עבודה, אבער ער איז נאך אלץ א כהן, א חלל, האבן געשמועסט, א חלל האט בכלל נישט קיין קדושת כהונה, סאו האבן געקלערט וואס א פרוי איז, און נפתלי זאגט. אז ער פארשטייט פשוט א פרוי האט נישט קיין קדושת כהונה, מחמת די מיעוטים וואס מ'זעט לגבי טומאה, ממילא וואס דארף מען האבן די די ספעציעלע דינים אין די משנה? דאס איז טאקע ר' משה פיינשטיין נעכטן טאקע געווען צווייטע חלק פון די שיעור, ווער ס'האט ווער ס'האט די זכי' צו זיין דארט איז ווייסט עס, אז ר' משה האט געזאגט, ר' משה האט געזאגט אז פון דעם וואס די גמרא דארף האבן באזונדערע מיעוטים אויף יעדע זאך, זע איך אז ס'איז נישט פשט אז אז זיי זענען עקסקלודעט פון די קדושת כהונה, ווייל וואלטן זיי געווען וואלטן זיי נישט געהאט די קדושת כהונה דארף איך נישט האבן קיין מיעוט אויף יעדע זאך לגופיה, אלא זע איך ניין זיי הייסן יא כהנת. האבן יא קדושת כהונה, נאר וואס דען ס'דא דינים מיוחדים ביי יעדע זאך, ממילא דארף מען האבן ביי יעדע זאך א מיעוט, יא פיין, על כל פנים זאגט די הייליגע, זאגט די, איז די אמת איז, איין נקודה וויל איך נאר אויסרעדן, אז סתם א, כ'מיין א לשונ'דיגע זאך, די לשון פון די משנה איז, סמיכות וטרופות נוהגות בנשים ולא בנשים, פריער אין די פריערדיגע משנה איז ווען מען זאגט די חילוקים רעדט מען פון חיוב און פטור, דא רעדט מען פון נוהגת און נישט נוהגת, און די פשט איז זייער פשוט, יא, ווייל פריער ווען די נידון איז אויף די גברא, אויף די מענטש, איז איז דעמאלטס איז די דיון איז חיוב און פטור, יא, חייבות מצות עשה שהזמן גרמא חייבות, לא חייבות, יא, אבער ווען די נידון דא ביי אונז איז מצד די חובת הקרבן, צו די חובת הקרבן פון א פרוי'דיגע קרבן פאדערט סמיכה, פאדערט תנופה, די זעלבע זאך, אדער אדער לגבי מצות הרבים, דיני קרבנות, צו די צו די פרויען קענען טון צו נישט, איז דארטן קומט נישט אריין, קומט נישט אריין די ווארט פון חיוב און פטור, ס'איז א דארטן קומט מער אריין די ווארט נוהג אדער נישט נוהג, סתם די לשון המשנה, ווען מ'כאפט אן די לשון ווען מ'כאפט אן די לשון, פיין. על כל פנים איז די גמרא יעצט מברר די אלע דינים שטייט אין די משנה אז ס'איז נישט נוהג ביי נשים, יא. איז יעצט נאך וואס מ'האט געהאט די הקדמה פון נפתלי האט מען אסאך גרינגער צו פארשטיין די עצם אלע מיעוטים שטייט איז די ערשטע דין איז פארוואס האסטו געוואלט פארשטיין מיט דעם האט מען דאך געהאט מיט דעם האט מען טאקע א צווייטן שיעור האט מען טאקע עס מסביר געווען באריכות איז די ערשטע דין וואס שטייט אין די משנה איז אז ס'איז נישט נוהג ביי נשים שטייט סמיכות פרעגט די גמרא ווי די מקור פאר דעם דכתיב שטייט אין פסוק אנפאנג פון די ציווי אויף קרבנות דבר אל בני ישראל ואמרת אליהם אדם כי יקריב מכם קרבן לה' און שטייט וסמך ידו על ראש העולה כ'וויל ענק זאגן אז. מען זאל וויסן אז די אלע מיעוטים און זאכן איז דא ביי קרבנות, קרבנות איז א עולם שלם בפני עצמו, און עס איז א עולם שלם בפני עצמו, און איך האלט אז עס איז ממש אן עמעיזינג עולם, מען זאגט אזוי, איך האב א ספעציעלע קאנעקשאן, מען זאגט אזוי צו די נושאים וואס האבן צוטון מיט קרבנות, אסאך מאל דאס איז קרבנות און זרעים איז מיין א שטיקל עולם הבא זאך די סוגיות, אבער אבער און איך. און אבער איך זאג חוץ דעם וואס איז סתם אזוי ס'איז ווען דו האסט ארויס און זיצסט יום כיפור אין בית מדרש און דו הערסט א עבודה טאמער דו קענסט די סוגיות איז ממש אזוי ווי יעדע דיטעל און יעדע זאך איז אויסגעשריבן אין די גמרא יעדע פרט יא אבער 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 די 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 אבער ס'איז אויכעט מ'דארף פארשטיין קרבנות איז די איז די זאך וואס דורך דעם האט דער מענטש זיין יחס מיטן רבונו של עולם יא תפילה איז במקום קרבנות יא. אזוי ווי דו ווייסט פון היינט, תפילה איז א איז די מאוסט פערסאנעל פלאץ וואס דער מענטש האט האט א דייעלאג מיטן רבונו של עולם, אבער תפילות איז במקום קרבנות, קרבנות איז עכט די פלאץ וואס דער מענטש האט די דייעלאג זיינע מיטן רבונו של עולם, סאו מ'דארף וויסן די אלע דינים, די אלע דינים איז איז דינים ווען מ'וויל זיך עכט מתעמק זיין, ס'איז דא וואס זיך מעמיק צו זיין, די אלע דינים און די אלע מיעוטים און די אלע ספעציעלע זאכן סמיכות מיט תנופות, איז אלץ א חלק פון די דייעלאג וואס דער מענטש האט ווען ער רעדט צום רבונו של עולם דורכן קרבן. וואס ער רעדט דארט ממש דורכן קרבן, אנדערש ווי אלע אנדערע מקדשות וואס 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 מקדשות, דאס איז להבדיל, וואס איז דא פאר אלע אנ ביי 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 אפגעטערנע זאכן, איז די דייעלאג איז. זייער שטארק מיט דיבורים, מען שרייט, אזוי ווי היינט זאגט להבדיל תפילה, איז אין בית המקדש איז געווען אלעס מיט א מורא'דיגע שטילקייט, מורא'דיג, בבית אלוקים נהלך ברגש, א מורא'דיגע שטילקייט איז געווען אין בית המקדש, מען האט גערעדט דורכן קרבן, די קרבן איז די זאך וואס רעדט, און ממילא יעדע זאך, יעדע פיצי פרט אין די קרבן איז זאכן וואס איז רעלעווענט עד היום הזה. עד היום הזה. איך רעד יעצט נישט רעלעווענט היום הזה אויף די בפועל די קרבן, די געדאנקען וואס איז וואס איז וואס איז וואס איז מסמל. און מען דארף מען דארף זיך בעצם מתעמק זיין אויף דאס וועט מען לאזן אם ירצה השם מ'וועט אנהויבן קדשים ווען מען דעמאלטס אריינגיין אין די סוגיות. אבער על כל פנים איז איז שטייט דא דבר בני ישראל ואמרת אליהם ושמח בני ישראל שמחו ניין אויף אזוי ווייט זאג איך אז מעג מען שוין אביסל וויסן אז מען האט שוין געלערנט גענוג זאכן אז ווען חזל זאגן זאכן איז נישט פלעין מיעוטים אין זאכן, ס'איז דא א עולם שלם אין די אלע זאכן, און נישט מען פארשטיין אז ס'איז נישט פלעין מיעוטים אין זאכן, ס'איז דא ס'איז א גאנצע וועלט אין דעם. דבר בני ישראל בני ישראל שמחין ואין בנות ישראל שמחות. די צווייטע דין אין די משנה איז תנופות. תנופות שטייט דבר בני ישראל והניף, איז בני ישראל מניפין ואין בנות ישראל מניפות. הגשות. אז דאס איז נישט נוהג אז אפילו אויב זי איז כהנת איז זי נישט כשרה צו מאכן די הגשת המנחה, דכתיב זאת תורת המנחה הקרב אותה בני אהרן, בני אהרן ולא בנות אהרן. קמיצות איז נישט נוהג ביי נשים, דכתיב שטייט אין פסוק והביאה אל בני אהרן וקמץ, איז דרש'נט מען בני אהרן קענען מאכן די קמיצה ולא בנות אהרן. הקטרות איז נישט נוהג ביי נשים, שטייט דכתיב שטייט אין פסוק והקטירו אותו בני אהרן, דרש'נט מען אויך בני אהרן ולא בנות אהרן, מליקות איז נישט נוהג ביי נשים, יא, דכתיב שטייט אין פסוק ומלק והקטיר, שטייט והקריב, שטייט אזוי, שטייט והקריבו הכהן אל המזבח ומלק והקטיר, איז איתקש מליקה להקטרה, פונקט ווי הקטרה האבן דאך שוין געזען, די גמרא האט געדרש'נט א פסוק אז ס'איז נאר נוהג ביי בני אהרן ולא בנות אהרן, אזוי אויך מליקה איז נישט נוהג ביי בנות אהרן. קבלות, ווי ווייסט מען אז קבלות מקבל זיין די בלוט איז נישט נוהג ביי נשים? דכתיב שטייט אין פסוק שטייט ושחט את בן הבקר לפני ה' והקריבו בני אהרן הכהנים, ואמר מר אין די גמרא אין חגיגה דף י"א און די גמרא אין זבחים זאגט אז והקריבו מיינט נישט צו זאגן, מען קען ליינען והקריבו מיינט אז מען דערנענטערט די הלכה, אבער חזל דרש'נען והקריבו מיינט קבלת הדם, און ממילא איז אויב אזוי ליגט אין דעם אז בני אהרן ולא בנות אהרן אז זיי זענען נתמעט פון קענען מקבל זיין די בלוט. הזאות, וויבאלד מען כאפט אן די לשון הזאה דא און נישט די לשון פון זריקה, ממילא גייט מען דן זיין וועלכע קרבן וואס דארט שטייט אזא זאך פון הזאה וואס אין דעם זאגט מען אז פרויען קענען נישט מאכן הזאות, הזאות דהיכא, וועלכע קרבן? אי דפרה, אויב רעדסטו פון פרה אדומה וואס שטייט אין תורה אז ווען מען שעכט עס האט מען געשפריצט אין דעם זעקס זיבן מאל קעגן אויף די הר המשחה אבער קעגן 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 די קודש הקדשים. און וואס די חידוש? ס'איז פשוט אז הזאה זאגט די גמרא איז נישט כשר ביי נשים, פארוואס? ווייל ביי פרה אדומה איז אלעזר כתיב בה, איז די ערשטע פרה אדומה האט שטייט דארט אלעזר, שטייט ולקח אלעזר הכהן מדמה באצבעו והזה אל נוכח פני אהל מועד, און מ'לערנט פון דעם ארויס אפילו אנדערע כהנים זענען נישט כשר מיט די הזאה, איז אוודאי זענען פרויען נישט כשר. איז אפילו אפילו סתם א כהן הדיוט איז נישט כשר, אוודאי פרויען נישט כשר. ער איז געווען א כהן גדול? וואס? אלעזר איז נישט געווען א כהן גדול. סגן, די מצוה געווען בסגן. סגן איז אלעמאל דא? מצוה געווען בסגן. דארט שטייט. אלע דורות איז דא אזא זאך ווי סגן? ניין, ניין, ניין. דארט איז געווען די מצוה בסגן. על כל פנים אי דפנים, אויב מ'וועט זאגן אז וואס אז מ'מיינט דא, ווי נאך איז פון די תורה די לשון נישט זריקה, די לשון הזאה, פאר די קרבנות וואס מ'מאכט אינעווענדיג, ווייל רוב קרבנות מאכט מען דאך אויף די מזבח החיצון שפריצן די בלוט. אבער ס'דא חטאות הפנימיות וואס מען שפרענגט איין די בלוט אינעווענדיג און מען שפריצט אויף די מזבח הזהב, וואס דאס איז למשל פר כהן המשיח, פר העלם דבר של ציבור, איז דעם זאגט מען אז די הזאות איז נאר כשר ביי מענער נישט ביי פרויען, קען אויך נישט זיין, ווייל דארטן איז דאך אויך פשוט א כהן המשיח כתיב בה, שטייט ביי די קרבנות שטייט כהן המשיח, ממילא איז אפילו א כהן הדיוט איז נישט כשר להזות, און ממילא אוודאי נשים זענען נישט כשרה להזות, תוס' פרעגט אין סוגיא ס'משמע אז בדיעבד יא כשר, על כל פנים, כ'בין לכתחילה זיכער אזוי, אלא זאגט די גמרא, ס'מיינט הזאה דבן עוף. אז ס'מיינט אז אז שפריצן די בלוט פון א חטאת העוף, ביי חטאת העוף שטייט ולקח מדם החטאת, איז און און שטייט שטייט והזה מדם החטאת, אנטשולדיגט, און דעם לאזט מען צוהערן אז פרויען זענען פסול צו צו שפריצן די בלוט, און די סיבה פון ווי ווייסט מען טאקע זענען פסול צו שפריצן די בלוט, ווי ווייסט מען דאס? זיי זענען דאך א כהנת, ווי ווייסט מען זענען פסול צו שפריצן די בלוט? דאתיא מ'לערנט אויס קל וחומר מבן צאן. קל וחומר פון זריקה. ביי בהמה ווערט עס אנגערופן, ווערט רופט אין תורה די לשון זריקה, און ביי חטאת העוף רופט אין תורה די לשון הזאה. איז מען לערנט ארויס פון א גזירה שווה. כ'מיין פון פון א קל וחומר. מה בן צאן שלא קבע לו כהן שחיטתו. מה דאך א בן צאן ביי בהמה ווייסט מען דאך איז שחיטה איז כשר מיט א זר, און פארשטייט זיך נשים אויך. שחיטה איז כשר מיט א זר. איז די תורה האט נישט קובע געווען מ'דארף האבן א כהן פאר די שחיטה. אף על פי כן קבע לו כהן להזאתו. האט תורה קובע געווען לגבי שפריצן די בלוט. האבן דאך שוין געזען אז די תורה שטייט אין די תורה אין די גמרא ברכות, די גמרא אין זבחים, אז מהקרבה ואילך, דאס הייסט פון די קרבנות און ווייטער, די עבודה איז נישט כשר נאר דורך כהנים, מ'דרש'נט דעם פסוק ושחט את בן הבקר לפני ה' והקריבו בני אהרן הכהנים את הדם וזרקו את הדם על המזבח סביב, מהקרבה ואילך דארף זיין מצות כהונה, קומט אויס די שחיטה איז טאקע כשר אבער די הזאה דארף זיין א כהן, איז אויב אזוי בן עוף שקבע לכהן למליקתו, אז א בן עוף וואס די תורה האט קובע געווען אז אפילו די מליקה, וואס מליקה איז בעצם עקוויוועלענט צו די שחיטה פון א בהמה, אז ס'איז נישט כשר בזר, אינו דין שיקבע לכהן להזאתו, און ממילא פון דא לערנט מען טאקע ארויס, פון דא לערנט ער טאקע ארויס אז זיי זענען פסול פון הזאה. זאגט די גמרא, ס'איז געשטאנען אין די משנה, חוץ ממנחת סוטה און נזירה, אז א תנופה איז נישט נוהג ביי נשים. וואס? מיט סתם זריקה. סתם זריקה מיינט מיט א כלי, סתם אזוי. אויך די פרויען מעגן? ניין די פרויען קענען נישט, מען לערנט אויס בני אהרן ולא בנות אהרן, דא ביי שטייט וזרקו בני אהרן הכהנים את דמו על המזבח, הייסט בני אהרן ולא בנות אהרן, איז איז. וואס ברענגט עס נישט די משנה? וואס? יא די משנה ברענגט עס. די משנה רעדט פון הזאה, אה די משנה ברענגט נישט אסאך זאכן, דאס איז נישט געווען די שאלה דא, די משנה ברענגט נישט, איך זעה מיר אונז זעמיר מסביר דארט ווי שטייט אין תורה הזאה, די משנה ברענגט נישט אסאך זאכן, די משנה ברענגט נישט יציקות, בלילות, אסאך עבודות וואס די משנה וואלט געקענט ברענגען, און דעם זאגן שוין די ראשונים און רמב"ן אז מען דארף זאגן תנא ושייר, תנא משנה ברענגט נישט אלע דינים, יא ביסט גערעכט, אין הכי נמי, מען קען טאקע ברענגען זריקה, זאגט די גמרא. געשטאנען אין די משנה אז די תנופה איז נישט נוהג ביי נשים חוץ פון מנחת סוטה און נזירה, אז דארט איז יא נוהג תנופה. אונז האבן געהאט די סוגיא אין מסכת נזיר און אין מסכת סוטה, דארט האבן מיר עס מבאר געווען באריכות, דא מיר גייען בקיצור. זאגט די גמרא, אמר ליה, יא וויאזוי מ'מאכט פונקטליך די תנופה. די ירושלמי, מיט נישט קיין צניעות, מיט די הענט, מיט א גלאוו, בקיצור, אמר ליה, ביכורים, די אלע חילוקים, אונז האבן גערעדט באריכות אין מסכת סוטה, מסכת נזיר, יעצט נישט איבערגיין. זאגט מען אזוי, אמר ליה רבי אליעזר, האט רבי אליעזר, מ'דארף לכאורה גורס זיין רבי אלעזר, רבי אלעזר בן פדת געזאגט לרבי יאשיה רדריה, רש"י מסביר אז רבי יאשיה רדריה מיינט אז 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 ס'איז געווען רבי יאשיה איז געווען אן אמורא רבי יאשיה, אבער ס'איז אויך געווען א תנא רבי יאשיה וואס האט טאקע געווען א זקן, און רבי אלעזר בן פדת האט אים נאך געקענט קענען, רבי אלעזר בן פדת איז סך הכל די צווייטע דור פון אמוראים אין ארץ ישראל, און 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 דער רבי יאשיה ווייסט מען דאך וואס ער דינגט זיך אסאך מאל מיט רבי יונתן אין די ברייתות. איז איז די גמרא איז מדגיש אז מ'רעדט דא פון רבי יאשיה דדריה, ווייל ווייל וויבאלד ער גייט רעדן מיט אים אביסל מיט אזא א חבר'דיגע מינע וועג, חזל'דיגע חבר'דיגע מינע וועג פון רעדן, און און די גמרא האט געוואלט ארויסברענגען אז ס'איז נישט דער רבי יאשיה דער תנא, ווייל ער וואלט נישט גערעדט אזוי צו אים, ער וואלט געווען א חוסר דרך ארץ צו רעדן אזא מין שפראך, נאר דער רבי יאשיה איז רבי יאשיה די אמורא, זיין חבר. זאגט מען, אמר ליה רבי אליעזר רבי אלעזר לרבי יאשיה דדריה, לא תיתיב אכרעיה, עד דאמרת לי להא שמעתתא, זאלסט דיך נישט אראפזעצן אויף דיין פיס ביז דו זאגסט מיר נישט קיין ביאור אין די הלכה, מנין למנחת סוטה שטעונה תנופה, ווי ווייסט מען אז א מנחת סוטה דארף האבן תנופה? האט מען געפרעגט, האט אים האט ער געפרעגט, מנלן פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט, עס שטייט דאך בפירוש אין תורה בגופה, שטייט דאך אין די גוף הפרשה פון סוטה שטייט ולקח הכהן מיד האשה את מנחת הקנאות והניף את המנחה. אלא תנופה בבעלים מנלן, איך ווייס אז שטייט אז די כהן דארף מאכן די תנופה, וויאזוי ווייס איך אז די בעלים, די בעלים ס'הייסט די סוטה דארף מאכן די תנופה, יא? אויף דעם זאגט די גמרא אתיא יד יד משלמים, מען לערנט ארויס א גזירה שווה פון שלמים, ביי קרבן שלמים מאכט מען דאך א תנופה מיט די אימורים, מען נעמט צוזאם די אימורים מיט די חזה ושוק, מען מאכט תנופה, נאכדעם מיט די אימורים ווען מען לייגט ארויף די מזבח, די חזה ושוק גייט פאר די גייט פאר די כהן, שטייט אז וואס? שטייט ולקח הכהן מיד האשה. ביי תנופה שטייט ביי מנחת סוטה ולקח הכהן מיד האשה, וכתיב התם ביי תנופה בשלמים שטייט ידיו תביאינה את אישי השם, מה כאן כהן, פונקט ווי ביי סוטה די תנופה ווערט געמאכט דורך די כהן, דאס האבן מיר דאך געזען שטייט ולקח הכהן מיד האשה את מנחת הקנאים והניף, איז אף להלן אזוי אויך ביי שלמים אפילו עס שטייט נישט עס ווערט געמאכט דורכן כהן, איז זאגט מען אויך אז די תנופה זאל זיין דורכן כהן. יעצט מה להלן ביי שלמים דארף זיין דורך די בעלים, שטייט בפירוש ידיו תביאינה את אישי השם להניף אותה תנופה לפני השם, איז אף כאן בבעלים, סאו מען לערנט ארויס איינס פון די אנדערע, פון שלמים לערנט מען ארויס אז דארף האבן די בעלים זאל מניף זיין, פון סוטה לערנט מען ארויס אז די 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 כהן איז הא כיצד, כהן מכניס ידו תחת יד הבעלים ומניף, יא, אז די איז פשוט וואס איז אויבן אויף ווי אין די גמרא איז אז. די די יד הבעלים כאפט אן די כאפט אן די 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 חזה ושוק, כאפט אן די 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 מנחת סוטה, די כלי, און די כהן לייגט אריין אונטער דעם, דעם די שאלה איז לכאורה איז דא א חציצה, די שאלה איז אבער דא דאס גופא זאגט די תורה זאל הייסן, אדער טאקע דו וועסט לערנען אז למשל ביי די כלי זי כאפט אן פון אויבן ער כאפט אן פון אונטן, על כל פנים דאס איז די וועג, די וועג איז משותף דורך די בעל נאך די כהן, טאקע ס'ווערט אפגעלערנט איינס פון די אנדערע, זאגט מען אשכחן סוטה אבער נזירה מנלן, ווי ווייסט מען ביי נזירה, שטייט טאקע דא ביי נזירה אז שטייט דאך אין די תורה אז די כהן זאל מאכן תנופה אזוי ווי שטייט אין די תורה אז די אז די אז די סוטה אז די ביי די סוטה אז די כהן דארף מאכן תנופה, אז יעצט ביי סוטה האסטו אפגעלערנט פון שלמים איינס פונעם אנדערן אז ס'דא ביידע, אבער ביי נזירה ווי האסטו די מקור? ענטפערט די גמרא אתיא כף כף מסוטה, עס לערנט זיך אויס פון כף כף מסוטה, שטייט אין די תורה ביי סוטה שטייט על כפיה, און שטייט אויך אין די תורה על כפי הנזיר, פונקט ווי א סוטה איז די פרוי הייבט אויף ווייל זי איז די בעלת הקרבן, אזוי אויך ביי א נזיר איז די פרוי מאכט אויך די תנופה ווייל זי איז די בעלת הקרבן. פיין.